Tu laitak bangin a mun citengah ukna buluh SAC te a gual lel uh ciangin ah ut le ut loh thu tawh kisai lo a dam a sita suhsawng pum matin ah lamkal vak peuh manin ah a inn uah zanin va pai in thopuan sung panin kaikhia in ah galkap ding mi khon kei ta uh hi. Bang hang hiam cih leh mun khempeuh ah gual lel uh ahih cianga mi a si zong tam lua uh, a tai zong tam lua, a liam zong tam lua in ah cimawh mahmah un ah mi khempeuh galkap ah a lut dingin ah aana takin ah kai uh hi. Tua ahih manin ah Kawlgam bup mipite lungnuam takin ah an ne thei lo, lungnuam takin ihmu thei lo, patau linglawngin om den hi cih pen a kuamah tekin ah thei khin ni in ah a thei nai lo i om leh zong hih bang dinmun pen en bangci bangin panpih thei ding, thu ngetpih thei ding maw? Tua ciang ah hih bangin ah hih bang ukna gina lo galkapte i khut sung pan suahtak theih nadingin ah mapangte, galdote, i khangnote panpih ding ci ahi zong lampi tampi om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bang hangin hih bang Kawlgam ah buaina hih bang tung hiam cih leh a masa pen in ah sum deih luatna, duhopna, thuneih nop luatna, tuate hang piang hi in ah Kawlgam pen 1962 kum U Ne Win i aana teng a kipan in ah galkapte thuneihna vive tawh hong pai to in ah hun hong pai toto ciang in ah Kawlgam i sipuai khempeuh galkapte khut sung hong tung a, tua khit ciang ah sum muhna hong theih mawk uh ciangin ah sum deih luatna lungsim sung hong lut in ah Kawlgam bup a ding, mipite a ding, gam a ding sum teng khempeuh a ip sung hong guang in ah hau thei mahmah in ah tua a hauhna teng uh a taisuah ding uh lau leuleu in ah aana hong deih uh hi. Tua ahih manin ah hih pen Kawlgam bup a om mipi khempeuh in a thuak hi in ah a hang pen tua galkap makai a tam lolo pawlkhat teng hang hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah sum deih luatna in mawhna hi a cih zah khat in ah tu laitak bang galkap ulian teng pen hau lua mahmah uh ahih manin ah a hauhna uh bangci leh taisuah lo ding. Ahi hangin ah tua tawh aana a deih uh ahih manin ah lente ta mawk un ah a lette ta man uh ahih ciang Kawlgam sungah buaina, haksatna, dahna, kahna, sihnate tawh a kidim hong suak hi. Tua ahih manin ah i ngaihsut mahmah ding ah hih ukna buluh SAC Min Aung Hlaing te pen a sian photphot lo in ah gam sungah daihna om lo ding, gam sungah ki-itna kilemna om lo ding, nopna om lo ding, an nek tui dawn zong hamsa tektek ding, gal le sa tawh kidim ding ahih manin ah hih a ding hih a ven theih mengmeng theih nadingin ah tawlanyi mapangte huh cihtakin ah a huhsa tampi om zah a om banah a huh nai lote in zong huh in ah piakhia in ah thu zong ngetsak in ah ma deihtak kipan ding kisam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih thuman suahtakna Kawlte in ah dhamma ci in ah thuman suahtakna in tam man mahmah in ah a mawkna in kinga het lo a, America pidun sit khawng i et ciangin ah luang tampi tak bei mawk in ah hih a Nui U tawlanyi a Tunisia khawng, Syria te bang zong kum 14 bang cianga a gam uh zong kisia zan kumpi Assad i ginat loh mah hangin ah mi tampi si in ah gam sung genthei mahmah in ah tu in ah Assad a tai ciangin ah hun khat hong kilamdang pan hong suak hi. Ei Kawlgam ah pen Min Aung Hlaing pen tai nuam nai lo ahih manin ah tu ciang dong a kibuai mahmah in ah, a tai nop loh hangin ah zong cimawh mahmah, suallah mahmah ta hi cih pen Kawlgam bupi seh thum suah seh khat len zo nawn peuhmah lo hi. Tulai Kawlgam thupiang tuamtuamte en ni ci leng, zani a thupiang bang ahih leh PDF te pen Kawlgam laizang ciang dong ah hong hat mahmah ta in ah, tulaitak taipuai a na siat mahmahna ahih leh a nya di ta cin a nya hi, Sagaing dai, Magway dai to tengah hong nasia mahmah hong suak hi. Zani bangin ah Yangon Mandalay la, a Mian lan tungah Mandalay lam pana a pai palik mawtaw khat le palik galkapte mah civil mawtaw tawh a pai uh. Tua teng hua maitai 319na ah Mianchian Black Tiger PDF te ahi zongin ah na thuci PDF te na ambush in ah tua tengah na kikap uh a, tua tengah i misokte nga si in ah a liam zong pawlkhat om hi cih tua pen tuni in ah news a hot mahmah maw. Tua khit ciangin ah mun khempeuh ah kidona khempeuh ah SAC te i gualzawhna pen om het lo mah in ah, tua ahih manin ah amau hih theih vanleng bek hi ta ahih manin ah vanleng tawh, gal vanleng tawh mipi omna teng bom khiat a, PDF te, Tayinta le netkaite, tawlai NSU te a kap kha kei lian hi le zong gal le gal kido ahih teh thu khat maw. Mipite omna gegu, mipite lak khawng, mipite lakah bom va khiat, pongza nga ngate va khiat, Bamaw bangah kum sawtpi peka tamai wan siang pia daihdan bang a suak zo ding ta, RC biakinnpi bang mei tawh hal mawk uh hi ve. Hihte pen a ngah kik ding, a kingah kik thei ding hi lo. Bang ci leh nidang lai peka, nidang lai van dan lianga kikoih ahih manin ah hihte khawng pammaih mahmah. Ci ahi zong tua ciangin ah Mandalay le Panla ah niangtui sai a bom khiat mawk uh a, tua tengah zong a tungin 27 bang a si hi a, nungsi tawh tun 37 bang hi in ah, naupang kum 4 nangawn a pa hi in ah, naupang hon khat tawh khuasung mite cih bang hi in ah, bom tawh deihtakin a vanleng tawh mipi teng khiatkhiat mawk. Tua khiatkhiat kawmkal ah Min Aung Hlaing zong cimawh kisa veve hi ding hi ven. A 51 veina Monpi ne nih zani tua tengah thu gen in ah, bangbang ahi zongin ah a kuakua kikapna hong khawl phot ding un peuh ci mawk, amah a khawl la hi lo, aman vanleng tawh mipi teng a khiatkhiat a khawl la hi lo in ah, ci bangin ah mawk paupau i ci dia. Tua bangin om in ah, bangbang ahi zongin ah, tuni ciang dong hih SAC te i ana teng khit a kaplup a thahlup uh pen AAPP te i sian bawlna ah mipite 6429 bang si in ah, a mat uh pen 28,879 bang hi in ah, tua teng lakah a suakta pawlkhat om khin in ah, tu laitakin thong sung lian ah 22,094 hi tawlanyi huhau in ah a mat uh 22,094 thong sung om lai hi. Tuate a ding zong thu i ngetsak ding, tua thupi mahmah ding hi. Tua ciangin a zan hala thupiang ah ahih leh AA te pen gam khat do zo ding ciang zah dongin hong thahat in ah, Bang hanga i za thahat uh hiam cih leh kithutuak mahmah. Tua ciang a galkap sung uh a kitrain dan mahmah pen sitpong ciah mahmah, a thetau a meina khan mu oi zongin ah tuate mipiten support ngiat, mipiten panpih ngiat ahih cianga kum 15 pha pan uh pen hizah cianga ang hat mawk in ah Bangladesh kumpi bangin zong pakta hi mai ei ve. Tun Bangladesh kumpi bangin ah SAC tawh kiho nawn lo in ah AA te tawh direct in kiho in ah nung deuh mah in ah AA tawh hoihtakin ka kizopna uh hoih hi, hoihtak kiho ung, kithuza ung cih gen in ah tua a gen khit a sawt lo in ah ARSA, Rohingya ARSA tapong phoihte i makai 10 Bangladesh ten man mawk hi. Cihnopna ah hih munah hih Kawlgam ana teng khit, Min Aung Hlaing ana teng khit ah cimawh mahmah ta i cia zat theih zat mawh gentehna in, Shan gam bangah PNO te bang Min Aung Hlaing do lo in ah, SAC do lo in ah kipawl zaw mawk. Ahi a amau zong tampi mah si khin. Tun PNO pana khat bang Yakhai a sitkua pai pen khatvei nina bu mu ma a hua Kyaukphyu ah va si lel mawk hi. Tua cianah KIA Kachin gam bangah tua Sakong Tengin i cih Lisu makaipa bang zong amau pitu sit hinah hauhnopna tua hinah aman tua misia tatu omna teng galkapte hun sungah tua teng khunyi pia galkapte sawltak a om in zong a hau mahmah. Hih buaina ang pian khit ciang zong a pau khauh mahmah in ang pai peuhpeuh pen zah lo ding hi ing ci mawkmawk in ah nung kum bei kuan in ah KIA ten vat siang in ah amah zong tai in ah tua mun teng KIA ten len. Tua khit ciang ah Shan Ni te zong tua bangmah SAC tawh kipawl mawk uh ahih cianga KIA in mun khempeuh ah Shan Ni te vatkhia vatkhia in ah Humalen Khanti lam teng khawng a om teng zong not, a sakhan teng uh luhkhia mang khin ta i cia tu laitakin ah a taitai uh Tamu kuam tengah a bula a bu hi. Tua cian SAC a panpih limlimte zong pen gualzawh lam manawh het lo in ah bei lam manawh mahmah hi cih zong. Tua cian i gen bulpi a ARSA te nidang in ah galkap kumpi in ah SAC te in ah nidang in ah Rohingya te a teng a thau hi in ah hih bang cian ah a khuan i deih mimal ai peng hauhna sum deihna mah zong hi ven cin. Tua Rohingya te mah ARSA ci in ah Min Aung Hlaing ten tua teng zang leuleu in ah tuate pen in AA teng do mawk uh hi. Ahi hangin ah tu in ahih leh Bangladesh kumpi in ah tua a makai kua 10, a masan kua ci-in tu zing news a 10 ci-in ah man cihte Bangladesh in ah AA pen kinak zoppih mahmah in ah gam khat dan mah in ah a set tuai ta uh hi cih pen kimu thei hi. Tua ciang ah Kalatan Mitsi Man kengte ah zong India in ah AA pen kizoppih mahmah hi cih zong kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih Tawlanyi mapang AA te a lehdo ARSA te pen tampi mah zong si khin, tampi mah zong kiman, tu in ah makai teng kiman hi in ah bei lam manawh uh hi cih zong i tel ding. Tua khit ciangin ah dena i gen ban zom leng AA te in ah Yakhai gamah myuh 14 teng khin in ah thum in sam lai, tua pen Kyaukphyu tawh, Manawng tawh, Sittwe tawh hi in ah Kyaukphyu le Sittwe zong um um, Sittwe lam bang zong a cini hoih kici. Tua kawm mah in ah amau i Kawl gam lam tawh a kigi Pagu Yum ah kim lam tengah zong amau kidal nadingin hong lutsuk uh a, zan halin ah Nyawngcu, Nyawngcu i cih pen Pagudai galkapte i galvan thohna setyungpite omna kuamah tua a dal dingpi penah a nei uh. Tua Nyawngcu galkap khempi pen zan halin a deihtakin ah busim uh a, AA le PDF kipawl khawmin ah a busim uh ciangin ah teng zo hi ci-in ah zan hal khawng a kipanin ah taden tampi hong thut in ah, hih misokte lam a pang Boma i cihte pawl tua Caw Su U te, Caw Myu Min te khawng in ah, Caw Su Mu Hat, Caw Myu Min te khawng mah in ah, tuate Pyawngji a cih hua lutolpate pawl teng nai lo hi ci phenpei nin cin Kawlten tawh humin nial i ci diam, ei pau in i level pum nial thal nial suak pong ve maw? A hiangin ah zani ciangin ah AA te i spokesman maw, Pyaw Yi Su khun a nei Khaitu Kha in pen kiteng khin hi cih zani hong genkhia in ah, tua tengah galkapte 120 bang ek lei za suak hi cih tua pen kician mahmah in kiza hi. Bang hang tua zah taksi hiam cih leh AA le PDF te i tawh a kikapna uh ah zong tampi si in ah, tua khit ciangin ah hih misok lamten vanleng tawh huh in ah, tua vanleng tawh a huhna panin ah amau le amau vanleng in kap khial kha, bom khiat khial kha cih khawng hi in, a kikhiat khialhna uh pen Kawlgam mun ah, mun tampi ah tam mahmah ta. Hin Pasian in zong aw het lo hi cih pen kingaihsun thei hi maw? Tua tengah a liam zong tam lo mahmah i cianga a liam 200, sorry, kisim zo lo. Tua a liamte pen Pi a Zato a le Usi pen a puak uh hi in ah, Zato a ta lo ahih manin ah, Myudaw khan mah bang Zato a dan a bawl uh in ah, cina pen a dim a dim hi mai ci galkapte liam. Tu in ah cihna hong uh thei tuan lo in ah, Zangkong tai panin ah galkap hon khat puak to kei uh a, tua a puakte i cih zong tua a kaih thakte uh hi in ah, galkap nuam lo le galkap thei khol lo vive ahih manin ah, hihte zong a lem hun hun ah tai dingte vive hi in ah, hih tengah amau lem au kikap kha in cihte ahi zong, tua zah bang si in cihte ahi zong a genkhia pen tua PDF te, AA te kiangah a na len un, galkap sungah nungah a mat thakte mah uh, tua lamah mipi galkapte lamah a na len un nan len tu a ci genkhiatna pan a kithei hi maw? Tua hi in ah, tua tengah tua paramota a cih, tua mota kithuah in li thi tawh cihte zong zang in ah, a hiang in ah AA te na kapkhiatsak den lel. Tua ciang ah lel veve uh ahih ciang ah, tua tengah Tanmamu galkap ulian in ah vanleng hawlte mawhsiat pong dan ei ve, vanlengte i hong huh dan uh kician lo hi ci, amau teng mah kimawhsiat in thapai lel ta dan uh hi maw? Cih teng hi in cin. Tua khit ciangin ah Manli dai Windwin, Windwin a zong tu laitak galkap dinga mi khonkhon hausa ei mawng a cih le a lai-at Museum Win a cih galkap dingin khangno teng kaikai sum khawng dongdong, thu khatpeuh galkapte tawh kipawl in ah, mi teng hek hek in ah, Galkapte tawh kipawl ahih nak le migina om lo hi mai leng. A tua pen PDF tenah zaninah a omna mun uah va siansuah uh maw? In a nih unah ekleizam ah suak zel ve maw? Tua hinah galkapte peuhmah tawh kipawl loh ding, galkapte thupuak khawng peuhmah ah i om loh ding, ei Zomite deuhdeuh na khat peuhpeuh ah, a Zo lamlam peuh ci maw? A Zo lamlam cih bang hi lo ding, thuman a pang ding e. Tuate migilote tawh Lai Siangtho sungah Topa thungetna ah migilote tawh na kipawl kei na cih bang mah inah migilote panpih ngei lo ding. Tua thupi mahmah hi. Tua khit ciangin Letkhat Taung Tawa Tai Sakhan zong zaninah PDF tenah tua tengah galkapte va buluh inah tua tengah galkap 12 ekleiza suak inah galvan thau, vui thau tang honpi khat zong ngah uh hi cih zong, tua zong news ah tu laitak hong kilim gen maw? Tua ciang Pagodai Wo Myone, tua tengah zong Pyusawhti makaipa pen, Pyusawhti cih cianginah tulai galkapte panpih lamte pen Pyusawhti kici maw? Pyusawhti makai khat PDF te na ngap uh leh hong pai un, ciah seng khaw zel khat pen zaninah galkapte tawh a inn uah meeting a bawl laitak uh a PDF tenah drone tawh bom khiat inah tua tengah galkapte li si inah Pyusawhtite sagih liam cih news zong om. Tua khit ciangin a thangah huai mahmah, a thangah huai mahmah pen AA te i tu ciang a mazan dan uh le a nasepnate uh pen gualzo bek tham lo inah nunglam inah Tantuai ah hotel tampi mah a billion man a teng ban uh ah tunah nung deuh inah Ngapali ah hotel golpipi, hotel nasia mahmah, Min Aung Hlaing tapa ai zong inah, Than Shwe i tapate ai zong inah, Maung Ei i tate i hotel teng theih peih ngiat uh hi. Hih i misok ese cite zong bangmah cih thei lo. Tuate pen tampi manman hi inah tuate theih peih. Tuate Yakhaite khat Crony a min mangngilh pak ing inah, tuapa i neih le lam teng, a company teng, tua teng zong theih peih uh hi inah, SAC tawh kisawh khai nak leh za vet lo uh. In hih ciang theih peih zo pen Kawlgamah tun amau bek hong hi phot maw, in nasia mahmah etteh huai etteh tak le hih ciang i tun nang zong Pasian kiangah thu ngen kawm inah i khangnote panpih inah tha pia inah piakkhiatna tawh huh leng ei zong hun khat teh hi zo peuhmah ding hi cih zong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Sagaing Dai, Sagaing Dai Chawng U kim ah zong kikapna om inah, Nayi Kan pan inah Sitchaung Thu a pai galkapte misokte hong paikhia 100 khawng PDF te na mun khatah na em, mai tawh na suai unah tua pana tua galkapte lehtai inah inn khatah a bu pen drone tawh vatsuk leuleu uh ahih ciangin ah thum si inah 10 liam cihte zong om inah, tua khit ciangin ah, tua AA ten tu laitak a sawmpi uh pen Usi pen kim a Kapasa seyung teng hi. Usi pen i cih pen pi kiang ahi inah, pi tawh kigamla lo inah, kei bang zong thum vei li vei bang tua kim a pai ngei inah, galkapte inah nakpi tak inah a bul bang cia a ciciahna ci dia mun phualpi hi inah, tua kim a galvan thohna teng a hung ding le tua ding mah zong a koih uh hi in ah, Pagu Yu mah panin ah Zangkung lam, tua den a Nyawngcu a teng nau panin ah usi penpen tai 10 le tai 7 bek pha lai in ah, Taingen le Kawlpi sang nai zaw, tua ciang a tung khin uh hi, a tung ta hi in ah, Kawlgam bup ah hih misokte in ah Kabasa thauvui thautang bawlna 25 nei in ah, mun 25 nei in ah, Naypyidaw ah nih. Tuate tua hih Paguday a usi pen kim a teng pen a mengpi pen hi in ah, tua teng ah Kabasa seyung a mat 5, a mat 6, a mat 9 le a mat 16 hi in ah, tua teng ah khat pen, tua seyungpi khat pen maivui bawlna maw, Yanmuh. Tuate khat bang pen a thupi mahmahna ah, Tanyi cu set khawng om in ah, mai bawl nang, a bom bawl nang, thautang bawl nang, tua a si khempeuh tua teng pan a kibawl hi in ah, tua panin ah tua maivuite kithun cih bang hi ve, hi ven cin maw. Tua ahih manin ah hih mun pen thupi mahmah in ah, tu laitakin ahih leh PDF le kipawlkhawm ten in ah tua kuam nak neh mahmah ta in ah, bangci dan in ah hong hih ding uh hiam cih pen, hih a gal khawng pan bawlungpuai et dan in ah ei va sai theih om het kei in, dailu cihte khawng ei bangin ah va hawmthawh thei mawk hang in ah, a tua danin i upmawh le mawh pheng gen ni ci leng, tua mei a pia a zia le sit khawng susia masa ding uh hiam, a tui piakna paih lai khawng susia ding uh hiam, a meikhuam dattai khawng, a meikhuam khawng hong susia ding uh hiam cih khawng ei seihkui in ah i ngaihsut pongpong maw. Hi in cin amau thei peuhmah in cin, tua hi in ah, tua lo zong, Kata zong zanhal in ah PDF, KIA le PDF kituai ten ah galkap sitcawngpi va do in ah galkapte tampi tak mah si, tampi tak tai cihte zong tu laitak Bamaw deihtak a kisuan laitak hi in ah, a sawt lo in hong kia dingin zong lamen hang, tua tengah zong galvan tampi tak ngah khin uh hi. Tua ciangin ah, ei lamah Falam Chin Brotherhood in ah a sualsual laitak hi in ah, zani in ah, zani zanhal teng in ah Tayinmu pa, Falam a galkap Tayinmu pa si cih zong kiza maw. In Pasian hong ompih ding a, hong hoih toto ding cih i lamen hi hang. Tua ciangin ah koi koi ah ahi zongin ah SAC hi misokte mahmah siangsak phot ding. Misokte i om laisiah nopna daihna om thei lo ding. Amau kiang panin ah state maw, khayai maw, bang khatpeuh i ngah phial zong mipi in kinoptuampih lo ding a, amau tawh kipawl thei makai khat le nih khawng i noptuam nang hi lel ding ahih manin ah, hih SAC a do limlim pen Zomite in i panpih ding tua thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh tu in zong PDF Zoland in Chin Brotherhood tawh kizom in ah, kipawl in ah, Chindwin a zong gal va kidopih in ah, tua ciang ah Chindwin khit teh Matupi teng kiteng in ah, tua khit ciang ah Lailenpi zong kila kik in ah, tua khit teh Mindat kila in ah, Kanpetlet kila in ah, tun Falam. Falam khit ciang ah Tedim hong cian ding a, Chinpi Myaukpai nausung lai i cih tua ding i kiginkholh mahmah laitak hi in ah, kiginkholh cih ciang ah kipan ta ding cihna hi lo hi cih zong hong gen, hoihtakin hong gen nuam ung. Bang cih leh tun tua i kiginkholh manin ah zing le thai ah kipan pah ding cihna hi lo hi. Na khat peuhpeuh pen kiginkholh kul a, gal kidona i cihte pen sum le pai om loin kitang thei hi lo hi. I khangnote in ah a nuntakna uh tampi hong pia khin ta in ah, hong pia khia khin in ah, tua galdo dingte zong nuntakna kham luangkham a a om uh hi den ahih manin ah mipite in ah amau kitangsap, a vui a tang, an nek tui dawn, a boot, a uniform, lukhu, a kisam bangbang mipite in i sikbuang ding a tauan ahi. Bang cih leh amau pen a ngah a kingah kik thei lo ding a nuntakna hong kham uh a pia uh hi a, en ahih leh tuni in ah i neih khempeuh i pia phial ahi zongin ah tuate kizong kik thei, kingah kik thei hi cih zong i tel ding kideihsak hi hang. Bang hiam cih leh tu laitakin ah Myo Tengte Lengkhamtung bup ah tawngpai pen vaisiang ta, SAC om nawn lo. Myaukpai ah Falam, Tedim, Khalkha le Thantlang om lai. CB area deuh in ci ni ci leng tu laitakin ah Falam hi in ah Pasian thupha hong pia hen la, a sawt lo in Falam la zo khin hi leng, tua ciangin ah Tedim zong ut leng ut kei leng kipat kul ding hi a, Tedim Zogam sungah SAC le a pawlte i siansak loh phamawh ding hi. Tua khit ciangin ah ei le ei mipi thuneihna, mipite deihna tawh kalsuan in ah ei le ei hoihtakin ah i kilamtoh hun ding ngaklah mahmah hi hang. Tua dingin pen tu laitak kiginkholhnate ah a kihel nai lo i om hiam? Kiginkholhnate ah a piakhiatte nak piakkhiat mahmah in ah kum 4 sungin hih ciang a tung ding bang kilamen lo hi hang. Ahi hang Pasian in hong ompih in ah thuman galdo ahih manin ah zong man tam mahmah tampi zong kipiakhia khin, luang le ban zong tampi khut tawng khe tawngin zong i khangnote om kei. I kiginnate zong Pasian in ah tu ciang dong ompih in ah nam ahi ciang khat zong kiging tampi kisam lai. Tua ciangin ah tuni inn lam pan ka thuzak dan hi leh zong tun kipan pah ding cih hi lo hang, a sial i kipat hun hun ciangin ah mahameite mah zong zin le leng zong tampi nei ding i ciangin ah antang, sathau, ci, zasan, lothang, haza kipan but, puanza cihte a kiging toto hi hang a, sial mahmah zong a tawm pen 200 bang peuhmah i kigin loh phamawh ding. Mindatte bangin sial 700 hi in ah, gamdang a omte i piak pen 400. Mindat khua myone bup ah innkuan 9000 le cih om in ah, gamdang a omte i Mindat Myo Teng taipuai a ding a sum khak uh pen Kawl sum in ah teng 25000 val hi. Ei Tedim lamte i Myo Teng taipuai a ding bangzah i pia ta hiam? Teng 25000 i a lang a bek a i cin nai hiam? Tamzaw thamtham ding hang a, zong nidang pekin ah advance zaw dingin zong kingaihsun kha ding hi hang. Tuni in ah vei lo, awlmawh loin i om khak ngelngel leh i gam pen Kawlgam i mailam ding bangci ding kithei lo hi. Ahi hang tua tengah ei mun ei mual en in a luah theih ding thupi mahmah ta hi. Hun khat ciangin nasa buaibuai tungah kua tawh maw thei lo, thei nai lo. Kiho hun zong om dia, tua munah ei mun ei mual mah en thu i neih, thuneihna, control zawhna i neih kei leh tua tutphah nangawn a tukha lo ding hi hang. Tua ahih manin ah sial a pia nuamte zong tu-in ah kipia thei ta hi cih zong hong zasak nuam ing. US ah phone number, Zelle number 682405069, Zoland Humanitarian Aid. A vui a tang man ding, thau man ding na piak nop kei leh zong sial kipia thei hi. Antang zong ip bangzah cih bangin kipia thei hi. Sathau bung bangzah, datsi galan bangzah, diesel galan bangzah kipia thei hi. Sial mante zong tun kipiapia thei ta hi cih zong, a phuaisi official ahi lo hang, PDF Zoland lam pan ka thuzak tua hong gen sawn nuam ing. Sial a pia zozo in ah tua kipan in ah sial khat ciangin ah 850, vok khat ciang ah 450 a pia zozo in hanciam in ah piakkhiat kipan ni. Antang ip bangzah, sathau, diesel pipa 50 ciang ah 12,000 hong hi ding a, dollar. Datsi pipa 50 ciangin ah 12,000 US dollar hong hi ding a. Hihte zong a vekpi in a pia zo i om leh i gam i minam, i mipite lungdam mahmah ding hi. I khangnote lungdam mahmah ding hi. Tua ahih manin ah 12,000 i piak zawh kei leh zong ken pipa khat ahi zong, ken galan bangzah ci ahi zong, tuate zong kipia thei ta hi cih zong tua hong zasak nuam ing. In Pasian thupha hong pia hen la, mailam ah zong thu om tuamtuam hun ngah kal in ah tua danin hong gen zel ning, hanciam ning. Ahi hangin ah hun om, hun kingah lo leh zong kihat mel lo ahih ciangin ah, a tawntungin bel kihih zo het lo. Tua live kha khatte bang bel hat taktak sa ing. In live khat vei khah ding bang zong kei bang baihsak keng in, ahi hang hih danin ah a thahat a khangno lai pawlkhat in ah hih news tuamtuamte bang, Kawl lai tawh, Mang lai tawh news tuamtuamte bang ei pau in ah hong bawlkhia thei leu cin cih zong, kei bang lunggulh mahmah leh ei mi tampi takin zong kilunggulh ding hi. Tua ahih manin ah khangnote, khangthakte zong in ah, news en zote, lai sim zote in ah, sim zote in zong hi lo, lai zong i sim zawh kul, sim kul, Kawlte in ah lengma sa dah, sa ma si, a lengma sa ma si di ci in ah, lai sim leng thu kithei pan, news ngai leng thu kithei pan. Ngai mel lo a, i um mawh hin, ka um mawh hin, man le linte i cih den kei tawh koimah kitung lo hi. Tua ahih manin ah tuate ngai in ah, tua ciang ah Mang lai, Kawl lai a tel lote a dingin zong a telte in ah ei pau tawh tua danin ah hong hih zo tek leu cin, tua bang a hih li le nga om hamtang leng cih i minam a ding, i gam i lei a dingin ah phattuamna tampi om ding hi cih ka lunggulhna zong gen hi ning. Ka lungdam peuhmah ei. Pasian in i vekpi in thupha hong pia hen la, tawlan yi hong zawhpih hen la, Tedim Falam hong ngahsak hen la, mipite thuneihna i gam sungah, mipite minam dangte tawh zong liangko kikim in ah, min pek khat a ngah leh en zong pek khat ngah ding, ki-ukna hoih ding, zato hoih ding, sang hoih ding, i hau kei zong an nek tui dawn tawh lungkham lo ding ciangin ah i mipite hong om theih nang, tu laitaka ei khang tengin ah i hanciam ding Pasian in ei tungah tavuan hong pia hi. Pasian hoihtak i biak theih nang, tu laitakin ah galkap ding ci-in ah mi mawk matmat un ah, nitak khuamial le kuamah vak ngam lo in ah, hih khawng a humsel cih mah, nitak kikhop khawng hoihtakin ah i zat theih hangin ah i gam ah kizang thei lo hi. Pasian nasem dingte in zong khualzin in ah, gospel pai ding ahi zongin ah, mission nasem ding suakta takin sem thei lo in ah, biakinn tampite zong hoihtakin kikhawm thei lo ahih manin ah, Pasian hoihtak i biak nop leh Pasian nasemte in zong ngaihsun pha mahmah un. Bang hang hiam cih leh hih pen Pasian nasepna lianpi hi, mission nasepna lianpi hi ci-in zong i phawk ding, i ngaihsut ding, tua teng hong gen hi ning ei. Lungdam ei, genkhiat om leng telsiam un la, vekpi in ah Pasian in ah a piakhia zo ziahziah ding, i tawlan yi hong zawhpih a semkhawm thei tek dingin ah, semkhawm zo tek dingin ah thupha hong pia ta hen aw. Ka lungdam ei.